Direct uzu fari diba goi, tuáñr lan bazi. Há? To guys, assalamu alaikum. To añára zibá niki gundagiri shooting or babote añára ei shooting soler dé, ede añárar bái Muhammad Shah asé, onora fisóttu dekór hás gorí. Añára kissú gramor side or mazé así, shooting ibá lobolla hoiyóre diya. Añárar ibá gundagiri film aibó de onora hoi, Idor fore aibó, Romzan Idor fore. To añára beci dhoilla dhoilla sis ókkol onora dekí fariba mazé. Professional film haré hoó de yián. Bari film haré de bout zone añára bout dhoilla hoiyé. To bái, hoçé murubbi? Direct uzu fari diba goi, tuáñr lan bazi. Há? Toi bái ókkol, onora fúañti tákiban. Ki hoitó só film or babote? Assalamu alaikum guys, onora beggún keén asó? Alhamdulillah, añí bála así. Onora mani e zibá gundagiri film asé, ibá beci beci hoi saiba, ar like, comment goriba, ar bái ókkol beci beci subscribe goriba, ebong share goriba, kintu ibá bade aró film nelibolla aiyér. Toi añára acá gorí onora beci sis ókkol dekíba, toi onora fúañti tákiba.